Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel YouTube Hendra Maswara. Ini kita ada di workshop, ini ada perbaikan maupun bemper. Ini ada sedang pemasangan lock kontainernya ini guys, karena tercopot. Bisa lihat ada mekaniknya yang lagi pasang untuk di sana. Inilah situasi di workshop ini, perbaikan unit juga yang lain-lain, ada DT, LV semua di sini. Sekalian kita perbaiki bumper gandengannya, bengkok, jadi kita harus perbaiki. Dan ini dipotong, ada mekaniknya juga di sini, sedang loading. Ada unit DT juga di sana, sedang ada perbaikan. Ini tadinya bumpernya panjang, tapi karena dia bengkok, jadi kita harus potong baru dilas pelan. Ini stok locknya.